Horas madihita saluhutna. Hamuna akadongan nahina holongan. Parhalado HKBP Kebayoran Baru. HKBP Kebayoran Gandaria. HKBP Tridharma. Pasahaton. Selamat Hari Pentakosta madihita saluhutna. Sadarion sahat mahita tu pesta paduaon parningotan hasa saor ni tondi parbadia. Dihirim do marhite pesta paduaon sadarion. Naeng lampak kasita mangulu hinorhon ni tondi nit debata. Ai didok Jesus do tu akasisyanna. Alai jalon muna do hagogon ni tondi parbadia na songok tu hamu. Gabe sitindangi kumahamu di Jerusalem. Dohot di sandok Judea. Dohot di Samaria. Sahatro di ujung ni tanoon. Hami do panindangi di hataot dohot ton di parbadia na nilehon ni debata tu akka nama ngoloi iban. Asamar dame-dame mahuriai di luar Judea, dohot Galilea, ro di Samaria, sahat ro dilihat Portibion. Jalalam tutogunama huhut memangarehon hatahuton nida Tuhani. Jalalam tutorop nanasida hinorhon ni pangopuyon ni tondi parbadia. Alai gok alalas ni roha dohot tondi parbadia ima rohani akasisiani. Alai hamu akan nahina holongan. Pauli-uli hamu madiri muna di atas haporsyan muna nabadia situtu jalamar tangyang di bagasan tondi parbadia. Marende mahita sian buku ende nomor 102 ayat sada dohot ayat pitu. Marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tod di parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Sian Sion, situan nihinadenggan, marsinondang debata. Sainarodo debata, jaladang tagamon hohom ibana. Ay songonondo di dok Jehovah. Usihonok kumaay tu akka namawas, dohat akka sunge tu namahiyang.
Usehonokku matutu tondiku, tu permunan waing, jala pasu-pasuku, tu pinono parmui sogot. Jahoba do debata, jala ibana manondangi hita. Tambaton hamu ma akapelian pestai, sahat roh di akat tanduk nilanggatan. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ali Tuhan Yesus, tudok kami moliate Tuho, sian nasa rohanami, ala dipaujak ho huriam di tanoon, jala ala dohot kami di joho tusi. Saya suruh maton di parbadia tu rohanami, asa tu uparhatopot kami ho, hangoluan nami, asa lohot tuho kami, marhite-hite haporsian nasitong, jala asa toktong huhalason hami pasangapon guarmu, natar puji, ro di saleleng nilelengna. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 640 ayat 2. Patikni debata sihangolota di pesta paduan parningotan hasasaur ni tondi parbadia di enet sian Rom bindu 12 ayat 10 sada. Unang sumurut ringgasni rohamuna, partondi gigir mahamu, oleh hamu matuhani. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami mangulau na ombar tupatikni. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 490 sada ayat 2. Suruton limpaluan awon paluama o debata kereng dagiku tondiku dison paluama o debata dama pangambat ni soarami isap ni daging sanok diriki nama ngasahi totong tondimi paluama o debata. Tatopoti madosata tu adopan mi debata, martang yang mahita. Ali Tuhan debata, amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesean ni dosa dihami, halak na dangolon, marhite-hite anak kaholongan ni roham. Seasi maroham dihami, akan na mangarsak kondosa nami. Say sahapi ma tu bagasan rohan nami, hasesean ni dosa nami i. Lehon matu hami ton binna badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai, asa hot rohanami maha parsian lau manggotapon nasa dosa
dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelian nama ngolu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan debata, lehon matu hami tondim nabadiai. Ale Tuhan debata aman nami, di bagasan Yesus Kristus. Tongon dope diari sadarion, di pesta lasni roha hasa saor ni tondim tuhami. Ikon adopan nami parukilon, pakorhon ni COVID-19, naso apala salpu dope sian hasianganon. Alai, moleate marohan nami diho, jala pujian nami maho, ala si lehon-lehon mu na argai dihami, ima tondi parbadia. Seton din mana manogu-nogu hami, na mangajari hami, dohot na mangaromati hami ganut ari. Asa unang masa be, parmaraan hinohon ni virus corona. Ale Tuhan debata, leon matu hami tondim nabadiai. Ali Tuhan debata, para si roha na sumurung, upakilalahon hamido, nong gabe humurang, parsoran na denggan, di tonga-tonga ni portibion. Pakorhon ni COVID-19, mga ikon mandaw hami sian akadongan, tutu sadadalan doi lau manggotap hararat ni sahit binoan ni virus coronai. Ali ton di parbadia, setoktong pasadarohan nami asa masih jaloan, jala masih haholongan, songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Alani i, say sondangi, jala pasu-pasu parkunguan ni halak Kristen di bagasan nabe. Tibu masal puhon, ali Tuhan, parmarahan na dok-doki, nuain sian hasianganon. Ale Tuhan debata, leon matu hami tondim nabadiai, jala sesama dosa nami. Ali Tuhan debata, para si rohana sumuru, say sungguli na pakirimon na mangoli di hami, asa pos rohanami, na paluan mu hami, sian parukilon nami. Hodo Tuhan ni akkatuan, jala pargogo na sohatu dosan. Papatar mahua som, dohot hagogonmu, asa sumuang hami, tu hinauli, dohot hinadenggan ni hasonangan di portibion. Aleton di parbadia, pangapul dina marsak roha, pamalin masaluhut na bernit, alani dosa nami. Amin. Baga-baga di debata, mucat pe akadolok, jala humuntau akarobean, alay anggo parasi ni rohaku, naso tupa mucat sianho, jala pada ni hadameokku, naso tupa humordit, nina Jehovah siasihiho. Hasangapan ma di debata na digijang. Marende mahita sian buku ende nomor 100 onopusia ayat 2.
debata turpuk epistel di pesta paduahon. Perningotan hasasor niton di perbadia sadarion. Tersurat di 2 Musa bindu 35 ayat 30 sahat rodi ayat 35. Dumi romahatan di Musa tu halak Israel. Ida hamuma munga pola di Jehovah sahalak namar Guar Besalel, anak misi Uri, ima anak misi Hur, sian marga Juda. Nunga pola digohi tondi debata rohanai marhapistaran, marhapandean dohot mar parbinotoan, mangadadoti saluhut ulauni. Asa dipikiri rohana hapandean nasumurung, lau mamandei sere, perak, dohot tambuaga. Uhut manguhir dohot mamijor batu intan, mamandei haupe membahen hapandean maragam-ragam. Akubni nunga di basa-basahon Jehovah hamalon tu bagasan rohana, mengajari halak na asing, ibana dohot si Oholiab, anak misi Ahisamak, sian marga Dan. Nunga digohi Jehovah rohana sida dohot hapistaran, lau mambaen hapadean maragam-ragam. Mamandei hau, mamucat, dohot mangait abit, sian bonang narata langit, narara, dohot na merham, nang hain botar na halus, tole hapandean ni portoni, asa dibain nasida hapandean maragam-ragam, jala dipikir-pikiri rohana sida hapandean akan nasumurung, ima sahatna. Martua ma akan natumangihon hatani debata jalan opiopsa. Amin. Marende mahita siang buku ende nomor 750 tolu ayat sada. Tahatidakkon mahaporsyatai, songana hinatidakkon ni dongatta sahaporsyaon, disandok portibion, rap mahitamandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama, pargogo nasa hatu dosan, natumo palangit dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana timbuhon ni si Maria, nagabe-gabian sianton di perbadia, andorang sohabubuhon, ido tuhatta, natumau na bernit, di panguhuman ni silatus, nama tetar pajal ibana diau pinar silang, natua tu banua toru dung ditanom, namulak mangolu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau kudu tu siamu ni debata Jehovah, amanai, pargogo nasa hatu dosani, disima ibana pai mamulang sogo tu tanoon, mangungumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea ditondi perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan na soras suda. Amin. Amin.
sunggul-sunggul. Parjolo pesta tasadarion ima pesta paduahon parningotan hasa saur ni tondi parbadia. Paduahon di kebaktian sadarion pasahat pelean dohita tu ulaun hatopan HKBP. Marende mahita siam buku ende nomor 108 ayat 2 dohot ayat 3. Dame ni debatana sumurong sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria nahina holongan ni Kristus Yesus horas madihamu saluhutna. Tangihok kamu mabarita nauli. Jamita di parningotan Pentakosta napa dua honon. Imana tersurat di buku Sada Korin bidu 2 ayat sada 1 ayat 5. Sonoma padokna disi paihutihut hamuma. Aupe dinaroi autu hamuak kadongan dada marhata hamalon manang marhabisuhon auro mamaritahon tuhamu panidangion taringo tu debata aihu pasada dorohaku nasotupa boto oku di tonga-tonga muna agia aha dukon ni Yesus Kristus madok barita ni silangna marhagaliun jala marhatahuto doau di tonga-tonga muna jala bobonosan situtu hataku nang parjamitau kupe dada marhata habisuhon namalo mangaiton todbi dohot hagugun di papatar disi asa marujahan hapur seau muna di hagugun ni debata unang di habisuhon ni jolma ido sahat ni terpukim. Huria nahina holongan ni Kristus boy dohonon
tu majuna zaman di partikianon lam tutibona donang akapar binotoan ni jolma holanotu tu sadahagalio najupang disi molodang saurdot hapistaranna dohot hapur seaona tahamalate hodo hamuak kadongan nalam tutibona kapar binotoan alani say taparukil hodo ima molo parbino toani manang habis tarani dipakai jala di pangasahon lau mangatusi saluhut huriani Kristus namar sahur di bagasatikion heado hubigi sada padoha songonon jangan pakai otak pakailah hati. Jangan pakai otak, pakailah hati. Dia dolapatan nih hamuak kadongan hirasongonon. Hidup dengan Tuhan tidak bisa dilogikakan. Puasa songoni hamuak kadongan adalah memang benar. Dak kasih gata kita perbinotoan di debata. Jaladak kabogasok kita dalam di debata. Pola didok parbinotoan di debata martibakon parbinotoan di jolma doson tibbo di langit dohot tanoon jala dan terpangasahon parbinotoan dohot habis taran di jolma lau mangatusi sakap ni debata hamuak kadongan na hinaholongan na marsaor di bagasan Kristus Yesus mulak tu padohan sa tabi jangan pakai otak tetapi pakailah hati unang pangasahon hutok-hutok manang logika manang parbinotoan mangatusi hadirion di debata di bagasan Kristus alai pangasahon ma hapur seaomu pangasahon ma hapur seaomu huria na hinaholongan ni Kristus Yesus uju masa panuratan diturpukon terbarita do kota Korin sada kota na ribur sada kota na maju songon pusat pendidikan pusat niaga jala kota on godang do marharoroan ima aka pilsup sian horong ni akka junani na terbarita di sepanjang sejarah sahatu partikiata nuaingon holanon saada dilema di hati hai hamu kadongan songonon segala sesuatu yang berhubungan dengan iman dianggap sebagai kesia-siaan dan kebodohan na paduahon harkat martabat hadirion di jolma diukur marhite itap ni sagodang ni dia ma parbinotoanna satibbo di dia ma hapis taranna nunga sa dia godang ilmuna nunga sa dia tibbo na binotona dang disukup bedisi behado etikana behado moralna bohado nang hapur seaona nah asa tolok ukur hadirion di jolma disi di hati hai diduk nakin suhat ima parbinotoan manang ilmu pengetahuan hamu kadongan na hinaholongan na marsaur di bagasan Kristus Yesus di tonga-tonga ni parngoluon na songoni Apostol Paulus hadir di kota Korin songono didok ibana nakin au pe di naroi au tuhamu akadongan ninna na diaya sada dan marhata hamaloon dan marhabisuhon pertanyaan na jolo manao to do si Pauluson na suadong do naniatusanna
Sasitongna taringo tu ilmu pengetahuan, taringo tu parbinotoan, Paulus tidak diragukan. Allah sahalak guru doibana ujui di tonga-tongani hajahudion. Nah, jadi molo mameresian latar pendidikan, latar kehidupan masa lalu Paulus, dada halak naoto ibana alai di jami tahun. Dirajumi ibana do bahwa hadirionna dang marhamaloon, dang marhabisuhon. Itu diduk ibana dinaroiau dang marhata hamalon, dang marhata habisuhon. Sasitong na adong do na naing dohonon na disi hamuak kadongan. Padohan ni Paulus na madok, dang roau marhamalo, dang roau marhabisuhon. Sada kritik tajam nama cai koras do itu halak Junani, nang tu halak Jahudi, nasai mangasahon utuh-utokna, nasai mangasahon hapis taranna parbinotoanna, mangatusi saluhut, jala nama bain tolok ukur, hadirion di sada-sada halak, tibo manang toru hadirionna, suhak-suhakna ima, malono ibana pistardo manang dang. Hamok kadongan na hinahulongan na marsaur di bagasan Kristus Yesus. Hapi sasitong na hadirion dihita jolma songon natinop pani debata adong do keterbatasan di pikiran, di parbinotoan, lau mangatusi saluhut songoni nang lau mangatusi sakap ni debata. Huria na hinaholongan ni Kristus Jesus, laus ido na nang idauta di jami taon. Molo taringo tu hadirion ni Kristus na tarsilangi, mangihuton akapande bisuk di halak Junani, nang halak Jahudi bahwa itu adalah kebodohan. Hal todoy di rohana sida. Alai mangihuton Paulus atik pe di rohani namanulak Yesusi naso maka porseai Yesus Tuhan natar silangi dada hautoni. Alai habisuhon di debatadoi jala ganu palak na porsea dapotan hanguluan dohot haluaon marhite Kristus natar silangi. Huria namar saur di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di jamitau torangdo di hati dakon Paulus hadirionna adong tolu nanaing tabereng. Na parjolo di hati dakon ibana do bahwa Paulus sahalak namar hagaleon. Na paduahon sahalak na marhatahutan. Napatuluhon sahalak naso marhabisuhon. Sian tolu pengakuanon idawot tabisi nanidokna naparjolo marhagaleon hata marhagaleon diterjemahkan dohot bahasa na asing suatu hal kelemahan atau keterbatasan adong di dirina. Ima sada pengakuan bahwa Paulus sahalak na memiliki keterbatasan do. Nah, mangihut muse di bagasan keterbatasan ini boy ibana gabe marhagu goon imanakin alani hapur seaoni tobdini Tuhanido namar guguihon ido sejata ido o jahanda. Napaduahon hata marhatahuton. Napenakut do si Pauluson. Siap dia do haroroan ni hata marhatahutonon hamuak kadongan. Nama biar do ibana ulaning mida akan napistar ni Junani doho Jahudi. Sasitongna dang. Hata marhatahutan merujuk tu padohan biar mida jahubado parmulaan ni habisuhon dohot hapistaran
Takut akan Tuhan adalah permulaan hikmat dan pengetahuan. Hata hikmat manang bisuk takut akan Tuhan nanidokna disi tunduk, taat, hormat, dan setia. Hamu kadongan na hinaholongan namar saur di bagasan Kristus Yesus Tuhata mulak tupadohan namadok na kisogonon. Mulutuku paulahulak katai hamu kadongan. Jangan pakai otak, tetapi pakailah hati. Unang pangasahon utoh-utok, unang pangasahon perbinotoan, unang pangasahon logika, mangatusi hadirion ni debata di bagasan Kristus, alai pangasahon ma hapor seaon. Hamuak kadongan na hinaholongan namar saur di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Napatuluhon didok songonon dang marhata habisuhon. Dia do nanidok ni hataon hamuak kadongan. Adong do hatai satu contoh songonon dipoles, dirangkai, saya songon na merangkai bunga, asa uli, asa denggan, asa jagar idaon, tapi gok kepalsuan, gok kepalsuan denna, tapi ujung-ujungna songon hatani dongan, hatai ada apanya, dada apa adanya. Nah, Paulus pasahaton hatai tung apa adanya do. Dang dipoles, dang dirangkai songona merangkai bunga, asa uli, asa denggan, asa jagar, dang di make up, songon make up ni namar baju rupane manang akaina, dang alai hatai tung takasdo dihangoluhon laus hataido di hati dakon. Hamu kadongan namar saur di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Tolu pengakuan ni Paulus taringo tu hadirionna di jamitaon. Ima Paulus sahalak namar hagaleon, sahalak namar hatahuton mida debata dang marhata habisuhon. Sada pembelajaran jala sitiruon nama cai argadoi dingulu niak na porsea nang dihita rasi rasa sadarion. Idonani igil ni apostol Paulus di ayat 5 torangdo didok disi hamuak kadongan songonon. Asa marojahan hapor seau muna dihagugun di debata unang di habisuhon ni jolma. Asa marojahan dihagugun di debata unang marojahan tu habisuhon ni jolma. Hamuak kadohan namar saur di bagasan Kristus nagabi sukun songo dia do dalan nasaboy hita dapotan bisuk nasian debata. Songo dia do dalan asaboy hita dapotan jupangan bisuk nasian debata. Jepek do alusna marhiti jamitaon na parjolo didok marsigatung ma tuhagogoon ni debata unang marsigatung tu bisuk-bisuk ni jolma manang tu bisuk-bisuk ni portibion. Napaduahon marhiti jamitaon songo dia do dalan asa dapot tita habisuhon nasiat debata jakkon ma todi parbadia maringan di bagasan ate-ateta, maringan di bagasan pikirata, paloas ma todii
mangarajai unang mahita mangarajai toddi. Asa ikon adul berbeda do. Hapor seauta taringo tu toddi songon pangatus yon ninda deba. Molo toddi saur tu rohani jolma marhite naradehi ta mangukta pitu ni rohatta jala dang boy songon robot bainota hajongjongan ni toddi di bagasan ngoluta justru ikot toddi do na mangula na mangarajai di ngolu niaka na majakton toddi sada suku sukun amangina nunga di jako kamu toddi juk do dia detai songon padohan dia deta nama dok suara ni toddi juk talaosi juk tatulak suara ni toddi ni tu hatai juk dilaosi ditulak koi HP halak nama ngalaosi nama nulak toddi marhite edei didok jeadoi dia kana manulak toddi ala didok bana didok nakin molonaing dihita toddi tauloi ma tajakon ma toddi mangarajai di tonga-tonga ni nguluta dang tuk gogota lau mangarajai toddi ni tuhani paluas ma toddi ni tuhani ma toddi perbadia manuturi ulaota dalata pikirata rohata manang dia petahe hibul ngulutaon taluas ma hamua manginang dirajai toddi ni debata hamua kadongan nahina holongan namar saur di bagasan Kristus parbinotoan hapistaran hamoraon pangkat manang jabatan boidohonota argas itu tudoi di ngolu niaka naporsea dang adok kalakra naulu manulak kodaka parbinotoan akka hapistaran dohot akka hagabion nang hamoraon dohot akka pangkat dohot akka lanna asing nang siang mula ni mulana hamu kadongan dung ditoppa de bata jolma dileho do roha tu jolmai asa marhatawun holanodang olo jolmai mamake hatawun nani leon di debata gabe dirajai pikiran na jolmai dirajai ati-atena naingdus rohana dohot debata ido godaan desi dak tohoi sadari di pangakoi ngok mak doson debatama ho apakah kita bisa sama seperti Allah manang dosi tadohot debata dang mungkin dosi tadohot debata jaladang mungkin tumibo hita sian debata nama noppa hita alani ido molo dilihun debata tu hita akka parbino toan akka hapistaran dohot bisuk anggo bisuk dakya dilihat tu jolma bisuk do molo dua hali pardohani nunganay hatipi bisuk jadi hata bisuk itu identik dengan godaan-godaan si iblis dan itu naik na menggoyang rohatai gabe tapaknya mabisuk-bisuki gabe mabuah kita mai madabu tu bagasan dosa nah alanido didok dileut de bata tu jolma hatauon dan itu laho menguasai memelihara natino panai alai ala ketidakpuasan di jolmai karena godaan-godaan si iblis naung menggorogoti rohana dan itu ujungna madabuma jolmai tu bagasan dosa nah hamua kadongan nahina holongan namar saur di bagasan Kristus habisuhot dohot hapistaran dua padohan na berbeda doi molo habisuhon marharoroan siat debata alai molo hapistaran boy dijupak kita marhite na taguruhon naik kita marhabisuhon marhamalon marhapistaran belajar dan belajar alanido baina belajar dakya
dibatasi oleh waktu, artina tolemak nungasai bediau daun. Jadi toktong dongoluan sepanjang hidup sahatu nama tua marsiajar. Nah, jadi parbino tuan manang habis taran boi dui ta miliki marhite na marsiajar. Alai yang go habisuhon nasiat de bata dang nata guru honi. Alai nata pangidui tu de bata ketika Allah menawarkan segala sesuatu kepada Salomo. Pilit ma dia na tahu patu pauku silehonoku tuho. Ahama dipangido si Salomo. Ale Tuhan, leom madiau habisuhon. Molo dilehon de bata tu hita habisuhon. Adong na naing si hanguluhonot tadi si. Pakiota mahabisuhoni laho patupahon nadenggan. Tu de bata nang tu dongan jolma. Jadi di situ tarida parrohaon dohot ngulu ni sahalak natutui bana marhabisuhon. Ketika diperhadapkan persoalan nama cai tajom tu si Salomo, dua wanita memperebutkan anak, ibu palsu dengan ibu yang sungguh benar-benar ibu, dan itu disima tarida habisuhon nasihat de bata dipakai Salomo lau panguluhon dak danahi anggo ina palsui ditiki Salomo madok atok songonon sitong don anakmu edo iya ho sitong don anakmu sitong atong molo dua sado hamu napuna dak danahon songo dia mau butimai tapotong madak danahon bagian kepala imadiho, bagian pamatangna imadiho. Piterolo ina palsu madok buah. Setuju, bagus Raja Nami. Molo tutudo ibadah sahalak ibu, seorang ibu ya sahalak ina. Tumagod dohonon nasongon padohan ni ibu natutu seorang ibu. Unang bunuh dak danahi. Loas ma ibana pagodang godakon. Nah, jadi hikmat dari Tuhan dan ido pangoduhon. Alani ido hina arga ni bisuk nasihat de bata pakiota di tonga-tonga ni ngoluta madalani partikian na nilehon di debata dihita rasa sadarion asa mampu hita madalani kehidupan on jamita on sadarion di parningotan haroron itu di parbadia jalo matod di porbadia tod di ima na manuturi tod di ima na marguguihon tod di ima na mangodihon hita laus tod di ima hamuak kadongan na maddongani hita madalani masa-masa sulit di partikianon na toktong dope hita rasa sadarion mangadupi COVID 10 siaon anggiat marhabisuhok kita tapake mai lau patu pahon nadingkan di tonga-tonga di ngoluta asa marsangat debata Tuhan natar silangi ima Kristus habisuhon di debata halak na porsea di Yesus Kristus ido halak na bisuk dakkalak nautoi. Jadi orang yang percaya kepada Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, dia adalah orang berhikmat. Mengapa? Karena menurut Paulus dalam 1 Korintus ini bahwa hikmat Tuhan adalah Yesus Kristus sama dengan halak na porsea tu Kristus ido halak na berhikmat ido halak na bijaksana nauboto mamilit dalam di ibana nuaeng nang sugut pe atong tajakon matodi porbadia todi panuturi asa margugo hita madalani ari-ari ni ngoluta amin martangiang mahita Tuhan debata nunga hujalo kami hatam di bagasan tikion di hati dakon si Paulus do hadirionna sahalak nagali sahalak nahurang habisuhonna sahalak namarhabiaran dopako dung dirajumi ibanai Tuhan
gabi margugu do ibana, marbarita nauli taringo tu Kristus na tarsilangi, tutu anggo di rohani akka napistar di hati-hai, Yesus tarsilang, haotoon, alai di dokatam, Kristus na tarsilangi, habisuhon ni debatadoi, jala hagugun ni debatan na tumibuli. Laos ido gugu nami Tuhan, dingulu nami makapurse aiho, madalani ari-ari ningulu nami, dung manaik Kristus tu banua gijang, di parbagahoma, leonombu todi porbadia, mangodihon, manuturi hami, lau patupahon na denggan songon parbuani habisuhon, nanilehom mi tu hami, di tonga-tonga ningulu nami, dada hapistaran hamalooni, suha-suha ni hadirion nami, tungholan, haporseaon nami, dohot habisuhon nang patas ni rohana siya kauido, nama cayarga hangoluhonon nami, utuhan debata, di partikianon, toktong do, lomos, rohani akaruas mi, hami saluhutna, marnida akan namasa dinahumalia kami, lumobi ali Tuhan, alani pandemi COVID-10 siaon, naso marhauju hadope siap portibion, rasi rasa sadarion. O Tuhan para seroha, tumibu maali Tuhan, pasohoti sian portibion, jala pargugui mahami Tuhan dotaka ruasmi, laho mengadupi nama sai. Songoni Tuhan tangyak konon nami do, ruas ni huriam, molotu ngado ngali Tuhan, namar sahid, hinorhon ni virus corona, jama mapamatang na Tuhan, pahisar banasida, pargugui akka pangubati, parhitiam mudui lau pamalupon nasida, leom matuhan gugu, diaka pangubati, asa margugu nasida Tuhan, lau patupahon kesembuhan tuaka namar sahid, ali Tuhan nang pamareta nami, tangyak konon nami do tuho, anggiat leonommu habisuhon nasiak koi, asa marbisuk nasida, patupahon na duminggan, mangadupi COVID-10 siaon. Songoni tahiali Tuhan, nak kami songon warga negara, songon warga gereja, anggiat radehami toktong ali Tuhan, lau mangului aturan nya kapamareta, naung niatur honna, asa anggiat terputus mata rantai ini COVID-10 sia, marhite akka naradi uduk mangului akka aturan. Tuhan debata pasu-pasu mahuriam, natongod dope Tuhan saha tutikyon, patupa ibadah dia kabagas nasidabi, jong-jong maho Tuhan, di ibadah di tonga-tonga ni, ruas di huriam di bagas nasidabi, tukpe subuhi kami Tuhan, marsaur di tonga ni huria, alai pos dorohanami, jong-jong doho, diganup parpunguan di tiap keluarga. Sesa dosa nami, di bagasan Kristus, martangia kami Tuho. Amin. Tapuji ma Tuhata, marhite namarede sian buku ede nomor 670 ayat sada dohotolu, uhut laos pasahak pilihan, tu ulaun hatopan HKBP. Ongos na sondang mi
Tadokma mauliate tutuhat debata, na mga lehos si lehon-lehon na argay dihita imatodina na badia, sumonggo pihita na leaon, gumodang doi siap portibion, ng pangisi na sudena. Mauliate marohanami, jala pujion nami maho, ale debata di sude habal gaon dohot hamuliaomu, naung pinapatarmu tuhami. Dihirim hatan itu hatta dosa darion, asa tuung marojahan hapor seauta, dihaguguun di debata, unang dihabisuhon ni jolma, dihamamasa ni parukilotan waing, hinorhon ni kopit sa pudusia, dan adok kagugun na terpangasahok kita di portibion, nabui paluahok kita, alani, sayhot mahita marhapor seaon, tu haguguun ni debatata. Pargogoy maaw di pasianganon tong impasar uton likon pamalung rohakon Sehon ton dimi tuan asamonang maralohon pondimi tuan. Tatangia koma piliata. Ali di bata ama nami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhu si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus, ho pasahat tami masian na nilyomi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaum, ditonga-tonga ni huriam dohot di portibion, buhay marohanami, marhiti-hiti todim, asalam hutadda hami, godang nisi lego-lego mitu hami, asalam gir-gir hami madok moliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan Nabi, amin. Asanani lehon mi, tong biro di pamata. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say roma harajaomu, say saut malomo ni roham, di banua to ngaosongon na di banua gijang, leo matuhami sadarion, hangoluan siapari, sesa madusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay udona puna arajao dohot kagogon dodi hasanapon saeng Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho.
didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur homadamena tutodem. Selamat Pentakosta paduahon madihita saluhutna. Horas, horas, horas.